Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 1 tarík Jun, 6 macór 1 tarík, 2019. Añí Nur Fattar Killa, onoráre Rohingya Mukor TV ttí ar MCN ottí dunúwattí Rohingyalla bóliyore hotá ókkol asé, onorá powerful, ziyántu mone hoó yíantu sai faribá. Ar uggúa like zorur diba. Kiyá? Uggúa uggúa hóbor fúnodde, hotá fúnodde, thiañ do en hoidde, uggúa like do en hoidde. Allah zodi diyailé ri. Age ebadot goró. Wéiratu. Wéirasu Rengun giyé en hoó. 4-5 din age Wéirasure eskul ekkán baindé dé, hókumote ezazot no dé, yían loi aró héndilla koumma ókkol, decóitta dhoóñr manúic ókkolóre beizzoti goré, decóitta ókkolóre nuksan goré, hotábattar mazé biyaram foóñsai dé, ar ítar hotát mazé de asé maincótti guccí uçé, ar híte hotá hoilé maincótti perecani ó, hítar duara decóitta ókkolótti perecani ór, étalla bóliyore hítare, Wéirasure, 124 lombor mokoddimar lombor loiyóre baindé, korib 3-2 bosór ziyólot zait fare, noóile bicí thiañ gunári forit fare. Hámaha foribó. Lekin Fukdakor thanare zimmadari diyé taré erest gorónolla. Waring. Tóile Wéirasu Rengun giyé. Rengunor mazé hítattu uggúa awaz dibar giya asé. Waz sára, tar waz sára ariba. Te kessú waz goríbo héndilla. Lekin yar agottí taalla mosibot yían sorkari bafe zettót aigiyói. Toi fúñc furi kuruil báñge en hoddúa, fúñc furi ore kuruil keéngorí báñge de. Fiñára yá áñti mari bare en hoddé, fiñárattu keéngorí bol, háñti úñra maille fiñára 10,000 moi zaibi. Fiñára yá áñti mari bare en hoddé, fúñc furi kuruil báñge en hoddé, aziya dase hon mokoddimar mokoddima, eé? Ekkán oçár sára eskul baindé dé, dinir gór, tará boitta tará diniri, dinor gór, hon mokoddimar mokoddima, yíanot mazé eto boro uggúa, eto boro uggúa dase hóraf. Mog Bormá koumor bútotti oinno elakar Acómottú zaiyóre uggúa hóraf lidar uiththé dé. Acómottú uggúa zaiyóre hóraf manúic uiththé dé, hítar. Hítar uore ek gozob. Mog Bormár bútotti noó íte. Íte Acómor uggúa hóraf maincór fua. Aijja notor mazé fúñc furi kuruil báñge hoddé. Uggúa thuoror uore átot mazé hora lagon en hoddé, ín zañta hotá noó. Ó thuor odde thuor, e thuor noó, íba bicí dase kuzara thuor. Kuzara hoóde íba Rohingya hotár orijinal báca, kuzara, hóraf, yáni ki kuzara. Tóile hoóde híte ki goijjé dé, ei yían loi mokoddima talla buli óigiyoi. Noóile talla honómikká mokoddima óibar zu nái. Yían abar tallai dóroibollá erest warrant. Góliboré baade tóiyore tare zabin ailé ín fora aibó dé, lekin zabin aibar cans uddá nái, mokoddima héttor baindé sorkari mokoddima. Duniyar mazé zedún sorkar asé, iíne tuáñre zodi loizadde óile tabbe gorá, tabbe gorá, tabbe gorá, Rohingya hodún tabbe só, Rohingya zeduggún tabbe asé. Tóile tabbe bicí dekír sugí. Tabbe nabbe tumbe lota dekír. Tabbe, tabbe, tabbe. Mani ki uggúa tabbe híbar fiyotti, híbar fiyotti, híbar fiyotti, arai gúnta tabbe eri. Héndilla tabbe bicí dekír. Lekin Bormá sorkare híinor uggúar uddá bat node. Hái suwal ógile goi ar háibolla nái de óile ziyólot félai dibo ói táke. Ibá só, Wéirasur gán só, héndilla mamala Bormá sorkar ibá. Tuáñre zeddúr urai fare héddur uribó, tuáñr cokól ekkána híñça mikká óiye fán laile mottor. Fosor gorí ore gujja haçi diyóre ene sammat buri félaiye. Hétolla buli ore tar fúañti hóraf thuoror gain zibá asé, ibá yá am fatar tuáñ loi ore de asé, ki gorér? Am fatar tuáñ wagaira wagaira, ziín eriya tar fúañti táke de Mosuwe kiyamor mazé, Mende Dengor mazé, híin loi ne, íine neeli ore rastar mazé uggúa de asé, cántir lai hórtal gorí, dua gorí gorí, to tarár boitta tará dua durud fori fori ore de asé, Wéirasulla buli ore dua gorér, ei musibotot mazé de asé, Allah tui aró féla taré, en hoódde eri. Ei musibotor mazé tui aró gozzofor mazé aró féla. Dui ekzon bori félaile cánti otometik ai zaibo goi decor mazé. Etolla te de asé 124 lombor loiyóre tala mokoddima kúille, tare an korib dóribar mukot. Híyar baade Bormar mazé 24cán siñçí diyé hoódde ziyán razaré. 24có fathíye, 76 fathi gorédde fathíye, 24có fathíye 24cán siñçí diyé razar yían mazé, razaye de asé ínoré kobul goijjé, héçe ki leikké? Héçe leikké de, dec bicí oirani girani ói zargói, oirani ói zargói, girani ói zargói, oirani hoóde mani toba ói zargói, girani hoóde mani hás ali ói zargói. Ruáingar hotár bútotti girani yó hoói fare, oirani yó hoói fare. Oirani ói zargói, girani ói zargói. Yíanolla bóliyoré koumor cántilla, decór bálailla, koumor cántilla, decór bálailla, ar de asé ki nam hoó, decór amodonilla. Decór de asé ki nam hoó amodonilla, 24có polósi goróiya fathíye 24cán siñçí diyé razar éçe, e 24cán siñçír mazé iín leikké de. Lekíyoré tará aró hoódde ki yam? Aró hoódde ki? Aung San Gyanire Aung San Suu Kyi en hoiyé de. Lekin uán no leké, honnán. Aung San Gyani uggúa hóraf uggúa gom ók, Ruáingaré zulúm gorí faredde éçe bútore, yar age age uggúa duniya olaye ót no faiyóre, gúittar mazé añcár hái, iját háiyoré oñl façi felaiyé Aung San Gyanire uggúa Nobel Prize hoódde, hí cis íba diyé de, íba de asé, cis íbaye híbar nam no dóre, ijjotor nam no dóre, híba dóille híballa ijjot duwa. Keén? Héinla Namurijjar thaimor mazé yó héndilla aiccíl. Feroinnar thaimor mazé zar zar Allar gozzobi ókkol ziín asé, Nomrudor thaimot, Feroinnar thaimot héndilla héndilla aiccíl. Toi zaibar cómot mazé ehóno ziín sórkar ókkole áte thénge lati mare íin eribá. Toi hítare de asé, íin gorá foittó de. Aung San Gyanire cis íba no goré de, yíanolla bóliyoré boro beizzoti goijjé en hoór. Lekin dak diyé de kiyór? Cántilla. Dak diyé de kiyór? Cántilla bóliyoré dak diyé en hoór. Tóile arekkán pressure duniyawalar uore dhoóñr goríyoré fori giyói, híyan óilde ki, Islami zetará miting goijjé, íba dhoóñr gorí foijjé de, miting íba bicí einla goríyoré foijjé, Bormar telibicónottí hoódde, Ruáingar babote bicí ham goríbo en hoór. Ki hoódde? Ruáingar babote bicí ham goríbo, Ruáingar babote ham goillé ki gorít fare? Ebbere hom se hom báte faní ete modot goríbo, baki ín zikká óibo goi. Duniyawala zikká goríbo, kiyá musolman hoijja, musolmanottú hoijja di no fare. Toi étalla bóliyoré báte faní hámaha modot goríbo, incálla, onora ziín zeçé asó, yíanor mazé faida óibo. Aró tará tará ki kissú kissú ókkol báippe, ítara razar raijjogiri báfa, lekin híinor honó aijjó motolob no aiyé, gorí zaibo de ín mumikká. Híanolla bóliyoré ítara híin gorédde yíanolla cántilla bóliyoré Bormar razar éçe miting dákilo de zoldittú zoldi Mog party loiyóre, 10 partyye híntu uggúa de asé cántir boithokor miting dhaker. Ar razar éçe 24 partyye 24cán siñçí leker. Híin kiyólla zoldi zoldi gorétte, OIC zettór mazé miting goijjé, tóile mumikká kissú óit fare, hángam, hángam yíanoré óibar agottí duniyawalaye no zane fán, cis yíanoré de asé, duniyawalaye zanibó, no zane fán goríyoré de asé, añára zettór mazé cánti ói zaiyum boi, musolman already free zaibói goi, musolman already dhékka ói zaibói goi. Duniyawalaye no zane fán no, duniyawalaye hámaká zaner. Duniyawalaye gorédde étalla ítara taraturi gorédde. Duniyar mazé sobse boro powerful óiye de Islamic Cooperation zibá asé ibá. Tóile boro powerful óile ki óibo? Zibát mazé niki kissú kissú system duniyar mazé Allar mazé diyé. Kissúye din manir en hoór Allar loi larái gorédde. Dinor uldha. Ham gorír en hoór hamor uldha. Dóro na, Kiristan ókkole yó din manir en hoór hamor uldha. Hurudi murudi hoódde iíne yó din manir en hoór dinor uldha. Din hoóde ibá Kuran loiyóre zibá mumikká zaibó ibá din de. Hádis loi zibá mumikká zaibó ibá din de. Héçe uore zodi ar uggúa baáttu din aníyore zodi ibár loi milai milaiyore zodi dunúa ar uggúa baátti din ar Kuranor din, zibá asé Allar din, dunúare milai milaiyore zodi tuñí duwá dinoré uggúa din en hoódde óile ibá Allar loi larái goródde, dunúa mes goródde no, teledde faní de asé dola gorí gorí mes goródde. Tó teledde faní dola goríyore mes gorár mazé de asé, dola gorár mazé bicí nuksan. Allar loi larái goillé, musolman en hoóir, mogor kúb doromoró musolman, aññí musolman, musolman feçottú óiye miras fai, mogor gorídde. Kuranor uldha de, hadisor uldha. Aññí mogor cúza gorí fán lager, añáttu borabor lager. Eçé bec kom no forer. Lekin ekkána gorí ore, tor beçor mazé uggúa duniyair din, uggúa akérator din, dunuware milaiyóre mazóttu uggúa din. Duwá din miliyóre mazóttu uggúa din óiye. Tui híba añára din buliyóre en hoóir, duniyai thíyar mazé en hoór. Duniyaire uggúa milaiyé, akérator uggúa milaiyé. Duwá dinoré uggúa goijjé. Híbare Allar din añára hoóir, kissú kissú hoór, añára yó hoóir, kissú solibálla de rasta laibóu. En hoiyóre duniyair din loi, akérator din loi miyaiyóre rasta goijjé de eribá. Toi híbar mazé Allar rahámot añára íbar bútotti tuaidde, lekin Allar rahámot híbar bútotti noó. Duniyair din ebbe bekar gorí eriyóre, akérator dinoré zodi loi zaile, toi Allaye tuáre duniyaiyó théngor tole zolil gorí dim en hoódde. Lekin añára íba nogorír, Allar loi bana larái gorír. Musolmane en gorír, kuthái Allar loi ere larái gorír, ziyántu fari yántu, raite dine, raite dine, raite dine. Behétor Allah taala beggúnoré basók, ar dua goró Romzan Córif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.